Oi, kmal ungil sueleb. El chelecha el 12 el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil, e tia kuk Meang el Chais. Sel kot el Meang el Chais a mla er ngii a bla el post er ngii er a social media el uasei ikel romaine lettuce a create a E. coli. Me ng mekngit el rakt a E. coli, me a rechad er a hospital a ultebedii a official statement er tir el uasei se kede er a fake news. Aki ultebedii sel mlo merek el sandei, el lmuut el omeklatk er a rechad er a Belau el uasei sel mla er a social media el uasei ikakid el romaine lettuce a dekak de mo smecher a fake news. Dirk ungil iasai. Dirrek el Meang el Chais a mle follow up er sel tekingel a ikel legal tender coins el ulterau a minister me a Mister Basilius me a kombalii er a Siabal. E ng mla er ngii a opinion er a legal counsel er a president er a Senate, Senator Baules, el uasei ng di ta el National Development Bank me a loba kengei er a Olbiil er a Kelulau a sebechir el rullii a uaisei kid el ureor. A legal tender a belkul a uasei ng ngar er ngii a coins el lekedmokl e sebeched el omocherar e omengul el mer Belau el betok a omocherar, se omengul el mecherar a blim, se omengul el mecherar a temem. Sei a belkul sel tekoi er a legal tender. E a doltirakl er a chais el tilobed er a simbung e ng uasei ng bekord el mla chengelakl er a edei el miliol el value er a ikid el legal tender coins a bla lolterau a kombalii er a Siabal el milekedmokl er a beluu er a Germany. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ng ngar er ngii a teua el toktang er a beluu er a Taiwan, tirka tirke el uasei root medical doctor el mle er a Belau er se er a 4 el kebesengil a chelecha el ongeteruich me a ta el buil, e mle conduct er a kmeed a eim el klebesei el seminar er a teletelel sei kid el tekoi er a ukeruul, tir me a retoktang er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl a tekingel a Doctor Robert, el ngii a Minister er a Public Health, e ng uasei ng diak el enough a retoktang er a beluu er a Belau, me ng diak el sal, te kesai a retoktang el ngar er a emergency, kesai a retoktang el ngar er a klebesei. Me ng sei a ta er a uchul e ng a ukeruul er kid a olengesonges e ng diak el enough a betok el toktang. Ng ngar er ngii a retoktang el mla retire e diak sebeched el metik er a omtechei er tir. Me a ongtil a urungulel a Minister er a Health a uasei ulekum tirke el rokui el buik er a Belau me a rengalek er a Belau el tilobed er a skuul er a kltoktang er a Ngebard me a Cuba a mo sebechir el mei er a Belau el mei me te olengeseu er kid er a tekoi er a ukeruul. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ngike el Miss Guam. Miss Guam a ultebedii a ongtil el mei er a, ng uasei tia ongtik el mo er a brothers and sisters er ngak el ngar er a beluu er a Belau el uasei bem attend er a Guam Community College. E a Guam Community College a doltirakl a tekingel a Miss Guam e ng uasei sel obo er a skuul er ngii e ng a program er ngii a on hand program. A resensei er kau a obengkem el olengeseu er kau el mengetmokl er kau er a tekoi er a skuul. Me ng open invitation me ngii di el ngar er a Belau el soal el mo er a skuul er a GCC, is Guam Community College, a sebechir el apply el oeak sel skuul me a lechub e kom call er a Miss Guam. Dirrek el doltirakl er a sel Meang el Chais el tilobed el kirel a blil a bulis, e sel tia el mlo merek el rak a kede medengei el uasei a rebulis a mle renovate er a obis er tir me te tilobed el mo er sel Civic Center e kildmeklii a temporary obis er tir. Er a chelsel se te mla lmuut el mei er tia el di mla obis er tir el mla renovate er ngii. Me aike el rokui el services er a blil a bulis, chelechang a mla mo sebechel el mo sebechir el register a mlai, sebechel el mera el license er kau, everything el bla lmuut el back to normal a blil a bulis. Dirrek el doltirakl a Meang el Chais e a chelecha el buil e ng mo mengeua er a rak er a derellii a llach el mektebechii a Palau Marine Sanctuary. Fourth anniversary er ngii. Me ng mla er ngii sel klaiungad el ultebedii a rechad er a PNMS, Palau Marine Sanctuary, el uasei a kamoidii a Palau Marine Sanctuary el mo tekoi er a Belau. Ng mlo er ngii a contest er ngii, e kmal ungil chais e ng ngar er ngii a ngalek er a Belau el Kerbai Junior. E ngka a ongelolem el skuul er a Koror Elementary el ultebedii a translation, a belkul a Palau National Marine Sanctuary. Me ngkang a uasei a Palau National Marine Sanctuary a doliuid er ngii el mo a belkul tekoi er a Belau a uasei ngeotelel, a klengil, a debel a Belau. Congratulations el mo er a Tebei, a Kerbai Junior. Dirrek el doltirakl er a ta er a kmal meang el chais e ng ngar er ngii a rebulis, o ng ngar er ngii a bulis el mlo er a social media E kmal melekoi a mekngit el tekoi el kirir a rechad er a Bangladesh. Doltirakl er a front page er a Island Time, e a Jason Brel, el ngii a police officer er a beluu er a Belau, a ua el blo lomechar a klalo er a stoang a rechad er a Bangladesh. E a chad er a Bangladesh a tebechii a ulekel e kmo er ngii el uase ungil kebesengei e obekong. E ng meltii el mo er kede el siuesii, e melekoi a kmal mekngit el tekoi el kirir a rechad er a Bangladesh el tir a ngar er a Belau. Tiang a rileterir a rebetok el ngalek er a Belau me a betok el chad el tir a part er a social media el uase ng diak el kirel a chad el me dum er tia kid el ua el Facebook er a rebek el chad el sal melekoi a mekngit el tekoi, especially a police officer. Dirrek el dengar er a blil a bulis e sel longit el ultebedii a President er a Belau me a Vice President el mo raise a fund el mo er a sel mlil a Director Aguon el milseseb. E ng mlechudel a bekord e a el telael. Me ng klou el ngeso a liltebedii a rechad er a beluu er a Belau el mo er a Mister Aguon. E kid a medengei el uase Aguon a mla ta el sesebii a ert er ngii, e chelecha te di silsebii a sidosia er ngii. Me a kabelment er a Belau a mle decide el uase ng kired el mo olengit er a rechad er a beluu me kede chemudel a udoud el ngosuir a director. Me te childerii a bekord e a el telael el kluk, e kmal mle betok el chad a mlo olengeseu er tir. Dirrek el osisiu el fundraising e sel Palau Japan Red Cross a mle raise er a 24,500 me a derengel el mo olengeseu er a rechad er a Siabal er sel telemall el dilubech er a belurir el Typhoon Hagibis. Typhoon Hagibis a mlo tilemellii a kmal mle klou el eolt el silbechir a beluu er a Siabal. Me a kabelment er a Belau el obengkel a Palau Red Cross a mlo dmak e chudelii a 24,500 el ngmai el mo olengeseu er a beluu er a Siabal. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e aika el sel ta el bo lemeses a eolt el klou a chull er a beluu er Oreor, e a sewer a mo diak el bo er a Ngemelachel, e di kaitobtobed er a ker me ker. Overflow er a bkul a rael, especially sel bita er a Mariar me aike el manhole el meliuekl er a beluu er Oreor a di me tuobed a ralm er ngii. A doltirakl er a chais e a chad er a PPUC a kuk di olengeng er ngii, diak el sebechir el mekerang el di merekong bo lemerek tia kid el 24 el miliol el sewer program er kid el rirellii. El chelecha el taem e dirkak a ta el dousbech er ngii a doltirakl er a chais e mla lmuut el bo renovate er ngii. Me a kumdasu a rechad er a Belau a melemolem el witness er a overflow, especially beluu er Oreor me er chelecha el mei e ng eua e eim el buil el di merekong bo lemekedmokl a sei kid el 24 miliol el loan el dung bo lemekedmokl er tia el sewer. Dirrek el doltirakl er a ta er a kmal meang el chais e te uasei a Belau a number 48. Sel kot, aike el kot el merael el beluu er a beluulechad a Belau a mo number 48 er ngii, me ng sei di chais el kultebedii el ng kora mla er a news el uasei kid a kmal merael el beluu. Di bo er a news er kemam el uasei a Belau a number 48 el merael el beluu er a beluulechad. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a ngike el director er a Public Works a uasei ng ngar er ngii a melemolem el ureor el kirel aike el rael er a Babeldaob el diak lulechel el mei er a Compact Road. Ng ngar er ngii a beluu er a Ngaraard, me a beluu er a Ngiwal, me a beluu er a Melekeok, me a beluu er a Ngchesar, me a beluu er a Ngatpang. Aikei a melai er a uldasu el kirel el mo lmuut el mo mei aika el rael el me tuobed er a Compact Road me ng mo cherrungel a Babeldaob. E aikang a udoud el mo kakar er ngii a stimulus er a beluu er a Taiwan, me chelecha el taem e te mo dmokl er tir el kirel. Dirrek el doltirakl er a meang el chais e ng ngar er ngii a retedei el buik, tedei el chad er a Belau, ngalek er a Belau el mlo sebechir el mo er a training er a beluu er a Siabal. E aikang a training er a, te olekoi er ngii el uasei KCCP training. Kede mesuub el mo oungerachel a ureor. Me ng ngar er ngii a Mesiochel Javan oureor er a Awareness and Outreach Program er a kabelment er Oreor. Javan Mesiochel. Dirrek el ngar er ngii a Jan Techitong, e ngka coordinator er a Conservation Society. E dirrek el ngar er ngii a Walter Worswick, e ngka buik er a Koror State Rangers. Tirka a kmal congratulation el mo er tir, te mle win er a training er a beluu er a Siabal el mo mesuub el mo merredel. Dirrek sel ta er a meang el chais e a FBI er a Merikel a A ngiluu a search warrant e soiseb er a obis er a governor er a Saipan. E dirrek el osisiu el taem, osisiu el search warrant e te dilu er a blil. E soiseb er a obis er a rebebil er ngii. Ng di doltirakl er a statement el tilobed er a Lieutenant Governor me a omtechei er a government er a Saipan e te uase aika a teletelel a transparent government. Sel soad a government a bo longetiit er kid, e kede di tmuu el me mengetiit er kid. Ng di diak soak er a rechad er a Saipan el uase ng diak a mekesakl el kirel a government er tir. Sel mo me ng last el meang el chais a sengkio er a beluu er a Imeliik a ngar er ngii er chelecha el sils. Me aki mo siik a rolel e mo update er a rechad er a Belau sel bo el ngar er ngii a ocherengel a sengkio. Aikei a meang el chais, e kemiu a kmal mesaul el mo sebechiu el tune in. E ak di telkib el mechisi a beches el program er kemam. Ng ngar er ngii ngike el ungil redil el ngelekam el Anisa. Ngera isei el last name er ngii? Hanser. Alicia Hanser. Ngike mo update er a rechad er a Belau me er a bek el bedengel a tekoi el medubech. A meang el chais a di 1 week, me a Kausisechakl me ng di 1 week. E ngii a ngii di el ngar er a ledubech el ngar er a disaster, el mo lmuut er a wedding, el mo lmuut er a funeral, ngii di el event el soiseb el ki mesang, e ng mo ngerachel el mer tiang e kuk mo olab el oltobed, me a lsekum ng ngar er ngii a kora tanziobi er a chedam, ng kemeldilel a chedam, ng ngii di el soam el tekoi el soam a rechad er a buai bo lodengelii, e ng sebechem el mo er a social media, me a lechub e ke mo er a Anisa. Me a lechub e ke oudengua el mei er a TMC, a TMC a odektak me a imsa me ng otobed. Di we welcome her, congratulations el mo er a beches el tekoi el loruul er ngii, e olengit er kemiu el rokui me mtune in. She'll give you all the advance information. Kom kmal mesulang, e mechikung, e sei a meang el chais er chelecha el 12 el kebesengil a 11 el buil.